Anhte lai wa sai, pat kaw na, sumsing janmau hte seng ai hpe e, nu wa ni hpe e, tsun n-gun jaw maw wa ai lam hpe e, galaw nga hku re. Rai yang gaw, anhte dai ni Hkristan asak hkawm sa lam hta e, anhte hkam la lu na, sumsing a na sutgan hte seng nna, anhte yawng chye ga ai, htani htana asak a na chyeju anhte lu na re ngu hpe anhte chye ga ai. Dai hte rau sha rai nna, chyum mungga hta e anhte hpe e matut na jaw na rai nga ai, asak hte seng ai janmau hte kapyawn nna anhte janmau hpan manga hpe e, anhte jawm hkaja nga ai hta e, lai sai bat hta e hten mat n chye ai janmau, the crown of imperishable, dai hpe e anhte lu na re. Dai gaw kaning san ai ni lu na re ta nga yang, tinang hkum hpe tinang ningdang, ngu mayu gaw, shinggyim myit mayu ai lam ni hpe shinggan kau da nna, Karai Kasang a myit ra lam hta hkan nang ai ni hpe e, hten mat n chye ai janmau, imperishable gaw, yat mat n chye ai, ndai janmau hpe jaw na lam hpe anhte hkaja lai wa saga ai. Bai nambat lahkawng hku na gaw kaning re janmau re ta? Ndai janmau gaw kabu gara sha hte gumrawng na janmau re ai. Masha shagu chyawm gaw anhte hpung a magam gun ai ni hkrai n re ai i? Sara, yu mi ya hpung masha ni kaning re janmau lu na re ta? Tsawra ai nu wa ni, ndai nawku hpung de ngai nnan du wa kaw na, sakse hkam ai madang hte sha n re sha, sakse hkum tai ga, manang wa anhte hpe hti mai ai laika hkum hku na rai wa majaw i, manang wa anhte hpe yu la nna, Hkristu a na gawng shingyan hpe anhte asak hkawm sa lam hta mu mada la, sakse hkum tai ai. Dai hpe English gaw witness nga i, sakse tai ai rai nga, sakse hkum tai. Dai zawn re ni a matu gaw da, kabu gara shara hte gumrawng na janmau, the crown of glory. Ndai hpe, the crown of rejoicing, sorry, the crown of rejoicing. Kabu gara mai ai janmau re ai. She rai law, nu wa ni, na a majaw, nye a majaw, marai langai ngai, htani htana asak hte seng ai chyeju wunli hpe hkam la lu ai lam hta, sakse wa tai ngu hta, grau na kabu gara shara, gara kaw nga law. Dai majaw, Hkristu a na sakse kaja tai ai, n-gup aga hte mi rai rai, asak hkawm sa lam hkrang shala hku mi rai rai, Madu a na witness, sakse tai ni a matu, the crown of rejoicing, kabu gara mai ai janmau hpe anhte lu la na lam hpe e, lai wa sai bat hta e, anhte hkaja lai wa saga re. Ndai bat hta nambat masum janmau gaw hpa baw re ta nga yang, dinghpring ai hte seng ai janmau re ai. The crown of the righteousness ngu ai janmau hpe e lu la na re. Dai lu la na ni gaw kaning san ai ni re ta nga yang, jahtum na aten ngu hpe myit shingran tawn da, dinghta mungkan ga ntsa na anhte a na shinggyim masha langai mi a na obstacle and challenges nga i, obstacle ngu gaw, pat hkum tawn da, block, block, block na byin taw nga, ata asi nga i, Myen hku gaw, anhte hpe pat shingdang taw nga lam ni gade mi hkrum hkra rai timung, shing n rai, anhte a na asak hkawm sa lam hta e, kalang lang myit i, anhte ramma ni mahkawn ai mahkawn kaw lawm ai i, music lit hkam wa hku na tsun ai. Anhte a na yawn hkyen ra, prat hkrun lam hta e anhte n-gun n lu mat dai zawn nga hkam sha aten ni anhte hta nga chye ai. Nambat lahkawng ya anhte Wunpawng myu sha ni hkrum hkra taw i, zingri zingrat ai mabyin masa gaw anhte hkrum kadum. Shing n rai, anhte a na nni nkri hkam sha dai zingri zingrat ni a marang e, kalang lang hta si ai aten du ai. Lai sai bat hta anhte ni hti galai hti dat na Hebre laika hpe anhte hti, nkau mi zingret hte ret dut sat ai nga lam ni lawm ai i. Dai zawn re lam ni hkrum kadup wa rai timung, Madu gaw lani mi na nhtoi hta anhte hpe kawp ai du na re, ngu ai myit mada lam. Madu hte ngai hte arau lu nga na re, ngu ai expectation, hope. Anhte myit mada da lam hta e, tinang a makam hpe n ginlut ai sha, intimacy with God, galoi ma, Karai Kasang hte htinglu htingla ai lam hpe e, n shayawm kau ai. Mi tsun ai hta yak hkak ai lam hta lawm ai re law. Kalang lang mungkan a na pyaw hpa lam ni wa htu wa dan da, intimacy with God ngan de yawm chye ai. Karai Kasang na shara n nga wa i, anhte hta ngwipyaw ai lam, completeness, hkamja lam ni hpring tsup ai dan hta, hkamja lam a matu chyeju shakawn kyu hpyi na pyi dum ma n dum ai kalang byin chye i. Ngu mayu gaw, nambat masum lu la na, the righteousness ngu gaw, galoi ma e tengman dinghpring ai hte seng ai janmau, ndai hpe lu la na ni ngu gaw, Karai Kasang hte tut nawng e htinglu htingla ai lam hpe n shayawm ai ni re. Dai hpe kasa Pawlu hku na sang lang ai lam hta, 2 Timohti daw kaba 4 kaji 7 kaw na 8 hta e, Timohti kaw shagun ai laika hta hpa baw tsun na ta nga yang, ngai gaw kaja ai gasat gala gasat ngut se ai. Dai hpe shi shanut shanaw zawn shinggan kau da lam hpe shi tsun. Kaja gasat gara lam ngu hta, kadai Roma wa hpe sa dup sat ai n re shi. Mungkan na lam ni hpe shi shinggan kau da nna, Hkristu a hpang hkan nang ai hpe tsun ai. Gat hkinjawng ai lam htum hkra gat shadu se ai. Kasa Pawlu na lam hta e, galoi ma shi sakse hkam da, mungkan na lam hpe gasat ra lam ni, hkinjawng kagat na, dai pandung de du hkra sa ra lam hpe shi law law tam tsun. Dai hta she baw tsun na ta nga yang, dai makam masham hpe ngai manoi nga ni ai. From now on, dai ni kaw nna gaw, ngai Hkristu a hpang de ngai tung tung hkan nang ai wa she ngai galaw nga ni ai. Anhte dai hpe Hkristan ni galoi ma dum ra lam langai, tinang na prat na turning point ngu i, tinang na singawm sa lam galai shai wa ai lam hpe galoi ma manu shadan chye ai rai yang she, shawng lam de anhte matut na jasat sa na lam n-gun rai nga. Dai majaw shi na gaw tsun ai hta e, kaja gasat hpe ma ngai gasat ai ta, pandung de du hkra mung ngai gu kagat na matu ngai shakut se ai. Dai re ai majaw, dai hta e shi matut na tsun ai hta e, dai makam masham hpe ngai manoi nga ni ai. Hkristu hta ngai manoi taw nga ni ai. Ya kaw nna dinghpring ai tara agyi ngu ai dai Madu gaw dai nhtoi hta e ngai hpe ap ya na, ya kaw nna da yaw, shi tsun ai. From my turning point on, I hope, ngu ga nga i, ngai myit mada taw, ngai Madu gaw, dai Madu gaw, dai nhtoi hta e ngai hpe ap ya na, dinghpring ai hte seng ai janmau gaw, nye a matu matsing da nu ai. He knows. Shi chye taw nga. Shi lila hta e, Karai Kasang hta e, intimacy ngu i mi tsun ai, manoi manat ai lam hpe shi galaw n re ai. Shi atsawm chye lam langai mi nga. Madu gaw da shi a na matu dinghpring ai hte seng ai ja janmau matsing da ya se ai ngu hpe ngai chye nga nngai. Ngai hpe sha n rai law, shi a dan pru ai lam hpe sharawng awng ai ni nlang hte hpe mung ap ya na ra ai. Kasa Pawlu a matu sha n re ta? Ding nga tsun dat ai majaw, nang ngai anhte Hkristu hpe hkap la kamsham ai. Lai wa sai bat poi daw rai. Dai poi daw bat hta e anhte shi bai du ai aten du hkra nga re n rai. Ndai hpe adum sha na anhte galaw nga na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai myit mada lam hta anhte na asak nhkawm sa lam hpe gaw gap ai rai yang, anhte lu la na nambat masum janmau gaw, the crown of righteousness. Karai Kasang jaw ya ai dinghpring ai hte seng ai janmau hpe anhte lu la na re. Dai gaw tsun ai yaw, jaw ya ai ngu tsun ai re. Nang ngai anhte kadai wa Hkristu Yesu myit dik na daram kadai dik ma? Chyoi pra ai asai, chyoi pra ai hkum shaza kau ya rang e, nang ngai anhte dinghpring ai ngu ai credit dai hpe anhte lu ai re ai. Dai re ai majaw, nang gaw e, Hpilipi hpung masha ni gaw shagun ai laika hta e, kasa Pawlu anhte hpe shadum ai lam langai naw nga shi. Mungkan na lam ni hte seng na, Karai Kasang a myit ra lam hpe n hkan ai masha hpan manga nga ai ta? Hkristan ni a na singawm sa lam hta myit yu ra yaw, mungkan na lam hta intimacy hpe anhte hpe shaza ya, masha hpan manga re ai. Shawng e ngai nanhte hpe law law lang tsun dan sai hte maren, dai ni hpe sadi u ta, ya e pyi ngai hkrap let, nanhte hpe tsun dan nga nngai. Ngai yawng de Hpilipi hpung masha ni loi mi hpyi hpyi rai sa ma. Dai rai majaw, kasa Pawlu she hkrap hkra rai na shadum ra. Ya e pyi hkrap, ndai ngai sha shi di tsun ai n rai lu, ya nang gaw kasa Pawlu Hpilipi hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 3, kaji 18 hte 21 kaw tsun nga. Ya e pyi ngai hkrap let nanhte hpe tsun dan nga nngai. Hte maren, Hkristu a, nambat langai gaw, Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni law law wa brang hkawm nga ma ai, ta. Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni law law wa brang hkawm nga ma ai, kawan hkawm taw nga. Practical ya nanhte nkau gaw i, ETS ndai hkrung madup wa jang, anhte hpe mana nga tsun ai re lu. Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni law law wa brang hkawm nga ma ai, kawan hkawm taw nga. Practical ya nanhte nkau gaw i, ETS ndai hkrung madup wa jang, anhte hpe mana nga tsun ai re lu. Hkristu a wudang hpe n dawng ai ni ngu gaw kadai ni rai ta nga yang, anhte singawm sa lam hta Hkristu n ra nna, atang ahpa nga na roi shagoi rai na ni anhte makam hpe shaza. Dai ni brang hkawm, nambat lahkawng, dai ni a jahtum ai gaw hkyen byak ai rai nga ai. Don't worry about that. Chyum laika hta anhte atsawm sha shadum tawn ta? Tara n lang ai ni a lam, yin, hkum kahten. Nang kasa Pawlu tsun, nambat lahkawng, characteristic of ungodly people nga i. Dai hta hpa tsun na nga ai. Dai ni a jahtum gaw hkyen byak ai rai na madu ai. Nambat masum, dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai. 2001 ning hta ngai mahkawn langai mi ka byin ai, dai hpe ramma ni ramma rawt jaw na i, ni mi rau shada. Sha na matu hkrung ai i, hkrung na matu sha ai i, ngu na, ngai mahkawn langai mi ka. Sha na matu sha sa hkrung nga ai kun, hkrung na matu sha let daw jau ra, ngu na ai, chorus kaw ai dai hpe ma. Ya nang gaw tsun ai, ungodly, ngai dai mahkawn dai hpe nang kaw na lu. Dai n teng n man n dinghpring ai Karai Kasang hte nhtan shai ngu na hkawm yu ni a na lam hta e Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai. Nga mate pyi yaw, nga lagaw gaw taw ma. Nambat mali, tinang a kaya kahpa hta shanhte gumrawng shara rai nga ma ai. Lut taw nga ai. Manang wa yu yang gaw, n jaw n ang taw nga ngu hpe, rai taw nga ninglen dai hta e she, rai kaja shadut taw. Tinang a kaya kahpa shara hta gumrawng taw nga, manga, dinghta ga na arai hpe hkrai shanhte myit tsang nga ma ai. Filipi hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 3 kaji 18 hte 19 gaw ning nga ga nga ai. Rai timung, Madu bai du sa na lam hpe myit mada let, Madu Karai Kasang hte arau sha hkan sa nga ni a matu, kasa Pawlu bai tsun ai daw kaji 20 ga, anhte a buga chyawm gaw sumsing lamu hta e rai nga ai. Dai yang na Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la ai wa hpe anhte a la nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, nambat masum anhte lu la na janmau hta e, Madu bai du sa na hpe anhte myit mada let, galoi du na anhte n dang chye i? Rai timung, dai du ai ten hta ready byin taw hkra, shani shagu na asak hkawm sa lam hta jahpawt yup su ngu ai, rawt wa ten hta Karai e, nye a na n shawp n kap ai myit masin hpe jasan seng ya rit, ngu na chyeju shakawn let, shani tup na asak hkawm sa lam hpe anhte n ap yin ga i? Shani lu sha sha nga ten hta e, Karai Wa e, mungkan ga ntsa hta n lu lu n lu sha taw nga ni law law nga taw ten hta e, asak bau ram ai lusha hte Madu a hpung shingkang hpe shadan lu na matu, ngai hpe e ndai asak jaw ya majaw chyeju dum ai, ngu na, anhte Madu hpe e, anhte n shakawn ging ai i? Shana yup wa ten hta e, dai ni ngu ai ten hta e, dinghta mungkan ga ntsa hta na Madu shaga la ai ni, ahkying aten dawm la sai ni le i, law law nawk ai. Anhte hkrung nga lu ai ngu gaw, Madu a na sakse tai na matu, anhte hpe ahkang naw jaw tawn da re ngu hpe, anhte myit dum let, chyeju shakawn let, anhte hkrung ging ai i? Tsawra ai nu wa ni, Yesu Hkristu bai du wa na ahkying aten du hkra rai nna, Madu hte htinglu htinglai lam hpe tut n sim ai hte rai nna, Madu jaw ya ai nambat masum na janmau ngu ai, dinghpring ai hte janmau, dinghpring ai hte seng ai janmau hpe anhte lu la. Magam gun ni hpe, i, anhte zawn re ngu, hpung a magam gun hpe tsun ai n re, sara Mawsan Awng zawn re ngu hpe tsun ai n re yaw. Hpung a, nawku hpung a magam hpe gun hpai taw nga ni hpe i, ndai janmau hpe jaw na re la. Ndai janmau a hte seng na ngai hti wa ten hta galoi ma i lit grai kaba zawn nga hkam sha. Sara kaba la myen atum sha naw rai na re, nanhte nkau mi naw dum na re i? Michigan poi ten hta e, kasa Yaku a na shagun dat ai laika hpe jau jau she hti hkrup yang, hpa la sha hpung sara n tai law nga. Anhte hpe e, anhte shawng dawdan hkrum na re, re, re. Anhte shawng katut na re. Rai timung, kaning re ai hkying ten hta mi rai timung, nye myi pri pru ra aten ni nga na, myit ru tsam pru ra aten ni nga na, myit hkyi lit li aten ni nga na, kalang lang asak hpe hkra wa na zawn re mabyin masa ni nga, moi na kasa ni dai rai nga, hkanghki lawng kaw jahkrat bang hkrum ai, zingret hte ret dut sat ai, wudang hta jen sat ai, amyu myu rai nang kau mi du htau sat kau hkrum ai ni lawm ai. Rai tim, dai aten hta e, hkam sharang let e, dai sagu hpung ni hpe n kau da sha rai nna, gun hpai nga ni hpe gaw, n wai n mat ai arawng sadang hte seng ai janmau hpe e jaw na re. Arawng sadang gaw dai Karai Kasang hte seng ai i, ndai hpe mu da. Ndai lam hpe anhte yu wa ten hta, hpungtau Stehpan wa hpe i, nlung hte kabai sat ai aten hta, Stehpan wa n nyet ai i. Kasa laika daw kaba 7, 55 kaw na 56 hkra hti wa yang, dai lam na lu jang, shanhte masin mala la achyaw malut ai majaw, Stehpan hpe wa u tik let yu da mu ai. Shi chyawm gaw chyoi pra ai wenyi hpring nna, lamu de achyi yu wu yang, Karai Kasang a hpung shingkang hte Karai Kasang a hkra maga de na Yesu tsap nga ai hpe mu wu ai rai nna, yu u, sumsing lamu hpaw malang nga ai rai hte, Karai Kasang a hkra maga de Masha Kasha tsap nga ai gaw ngai mu se ai, nga ai. Shaloi shanhte gaw aja awa jahtau let, tinang a na pat kau nhtawm, lang lata rau shi hpang de htim nna, mare shinggan de shapraw nhtawm nlung hte jawm kabai mu ai. Sakse ni mung Shawlu mying ai shabrang wa a lagaw hpang e tinang a hpun palawng raw tawn ma ai. Hkungtau Stehpen wa hpe, Hkristu a na kabu gara shiga lam hpe sakse hkam let, Yesu a na hkaw tsun hkai dan ai Yesu galaw wa lam she tengman ai lam re hpe hkaw tsun jang, n ra ai. Wa utik na nga i? Shi hpe aking jawm na hkyen ai ten hta lamu de mada yu yang, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu ai. Dai hpung shingkang a makau kaw hpa mu ta nga yang, Masha Kasha, Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu tsap nga hpe shi, ya e pyi da ngai mu se ai, dai hpung shingkang glory. Dai the crown of glory, ndai anhte hpung magam gun ni hte seng ai lam rai nga. Rai timung, nu wa ni e, hpung a magam gun ai ngu hte sha, aloi sha gaw n byin ai law. Dai majaw, i hpang na magam gun nanhte bai lu wa ten hta, anhte myit dum ra na lam, dai gaw lam sanit nga re. The characteristic of a godly pastor na lam hpe nang kaw e yu ga. Petru gaw zingri zingrat hkrum dik ai aten hta e hpung hpe woi ra wa re majaw, hpung masha ni hpe e woi ra da hta e hpung a magam gun ni grai yak hkak ai i, kyin dut. Dai zawn re aten hta e shi hpa baw n-gun jaw ta nga yang, dai re ai majaw Hkristu a nni nkri hkrum ai lam hta sakse tai nga ai hte paw pru magang ra ai hpung shingkang hta hkam bum lu la ai nanhte kanawn salang ngai gaw, nanhte hta lawm ai hpung salang ni hpe shadum jahprang dat mawe ai. Hpung salang ni hpe shi shadum ai lam hta e, nanhte hte rau rai nga ai Karai Kasang a sagu hpung hpe, hpung a magam hpe gun hpai ra na hpung up hpung salang ni hku na galaw ra magam bungli langai, dai sagu ni hpe arem nga mu, sagu rem. 32, 23 lang na Shakawn Kungdawn hta i sagu rem wa kaja kade daram, anhte na singwum sa lam hta ahkyak ai lam hpe i, Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai, nga di na, Karai Kasang a na rem hkrum ai sagu kasha langai mi a na hkam sha lam hpe 23 lang na Shakawn Kungdawn ka gaw, anhte yawng chye. Mungkan ga na ru ai yak ai kyin ai dut ai shingjawng ra lam gaw kade daram makawp maga da, shani shagu na lusha gaw zalili udat shara de ngwi ai hka kau de woi sa wa, anhte na singwum sa lam hpe myit shingran mu tawn da ya nna, lani mi na nhtoi hta bai de, dai ahkying ten du wa ten hta gaw myit shingran kaja hte na sagu hpung masha ni a na singwum sa lam hpe bau rem ra lam hpe rem, rem. Nambat lahkawng, adip arip re ai hku n nawn ai sha, kalang lang, ngai zawn re hpung up wa hpe nga i, shakawng shakat nga na tsun ai hpung up ni mung kalang lang nga chye re. Adip arip re hku na mung n re u ga, kalang lang lagawn lamawn ai na hpung magam gun ai ni mung nga chye ai. Dai zawn re na matu n lawm ai yaw, adip arip re hku na n re sha, ngu mayu gaw, i mala la i, Karai Kasang gaw grai n kam ai gaw shaga la zawn nga i, Yona na mabyin hta anhte mu ga sai gaw i, shaga la jang hprawng, galaw u nga jang n rai, hkaw yai da tawn da di na gaw, galoi wa ndai mare hpe wa yawng shaza na, Ninewe mare hpe galoi wa shaza na i nga di na i, tauba hpun pawt kaw she sa dung hkra re na, kade daram tsawra myit n rawng ai sa hkaw kau da ngu le i, ngai chyawm gaw tsun yu sai re lu nga hku na i, dai hku n re. Adip ahkrip re hku n re. Nambat masum, dingsa myit hte galaw mu, dingsa myit hte ngu gaw, Karai Kasang ngai hpe shaga la lam re majaw, yak timung galaw na, myi prwi hkra timung galaw na, kawsi hpang gara hkum timung galaw na, kaning re timung galaw na, dai myit gasat gaw. Nambat mali, n san n seng ai amyat n re ai sha, hpung masha ni gaw yak she yak, sagu rem ai wa gaw hpum she hpum, dai hku mung n re. Anhte matsan yang yawng rau jaw matsan na, ndai standard kaw na he nga taw gaw i, ga ngai wa ya ten BMW jawn late yu ai la, nanhte ngai hpe jaw matsan na re gaw. Re n rai. Gara hku mai byin na, ya jaw nanhte yawng zero mileage jawn sai le i, tim ngai jaw gaw 2003 naw pyaw taw nga. Rai ra i, rai, anhte hka jang tsaw jang gaw tsaw na, nanhte ni billion na langai lawm wa shi jaw gaw, sara baw san awng dai hku matsan sai gaw, ngai chye nga. N san n seng ai amyat hkum sa tam, da hpung ntsa gaw. Sagu rem ni hpe shadum. Nambat manga hta, htau li htau la myit hte galaw mu, da. Htau li htau la myit hte galaw. N law htum gaw, i lam madun lu ai wa rai na. Sara wa hpe mahtang hpung masha ni hpe woi hku na nga yang gaw, dai mung hpe nau hpe n jaw wa sai i dun la na, htau li htau la myit rawng, dai majaw anhte consistently i study, galoi ma develop galaw ra dai rai nga. Nambat kru hta, dai hpung hpe madu mayu ai myit hte n re ai sha, sara mawsan awng n nga yang n mai nga myit rawng wa shani gaw n mai sai. Aten ahkying langai mi du ai aten hkra, target langai mi du ai aten hkra, anhte shakut. Nambat sanit hta e, dai hpung hta lawm ai ni a man e nli npawt tai nga myit ga. Yu la hpa kasi e, makam hku na rai timung, nga sat nga sa, singkawm sa lam hku na rai timung, lam madun matsun, shing rai yang gaw, dai hpungrem agyi wa dan pru ai shaloi, nanhte n wai n mat ai arawng sadang janmau hpe lu la na ra ai. Anhte hpe e jaw da ga sadi wa rai nga ma ai. Nambat manga, ahkyak htum re ai, dai ni ndai hpe, nu wa ni hpe law law tsun yu, asak a janmau re. The crown of life. Anhte yawng lu la na ra nga ai. Kamsham ai ni nlang hte hpe hkyen ya ai hkrum, htani htana asak, kaning san ai ni lu na re ta? Dinghta mungkan ga ntsa na, makam masham hpe shaza ai, kaning san ai ni lawm wa ai hkying aten hta mi rai rai, anhte hpe e, ndai makam kaw na ginlut mahkra re ai, testing kaba da ndai gaw. On the day of tribulation nga i, jahtum na nhtoi du wa ahkying aten hta man nup maka re, n htum n ni ai, tsinyam kaba, anhte hta du hkrup wa mi rai timung, n wai n mat ai asak hte seng ai hpe i, hkam sharang let lu ai, hkan nang hkan sa, Madu a hpang hkan nang ai ni lu na re ai. Shingran laika daw kaba 2 kaji 10 hta, nang hkrum magang ra ai nni nkri hpe hkum hkrit ai. Yu u, nanhte hpe chyam yu na nat gaw nanhte hta na nkau mi hpe htawng hta sharen da nna, nanhte nhtoi shi ya tup zingri zingrat ai hkrum na marin dai. Si hkra maju jung nga u. Shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na we ai. Kamsham ai ni yawng hkra, maju jung let e asak hpe hkra wa, mungkan na asak hpe tsun ai. Dai asak hpe hkra wa hkra rai timung, I cannot recant, a i mani na bat mas ai, recant ngu gaw, n tawngban. Ndai tsinyam kaw na ngai hpe shalawt la ai. Moi de, Karai Kasang a na mungga hte nhtan shai hku na woi awn wa ai hpung hpawng ni nga ai ten hta e, dai pati kaw n shang jang, kungwoi tsa up n mai lu ai prat ngu mi nga ma ai. Timung, Karai Kasang hpe n kam nyet ai majaw, dai sha mi n shang n sha ngu ai myit jasat hte hkrung ai ni nga lai, anhte Wunpawng ni hta. Dai ni a matu janmau, asak janmau rai. Tsun yu gaw, dai shi kungwoi tsa up pyi tara hat. Ya lani mi na nhtoi hta America mungdan hta anhte nga pra sa wa na, kaning san ai policy mung she a le na ra. Dai zawn re ai ahkying aten hta anhte a na makam hpe ya na gaw e shingran laika hta e, kasa Yawhan hku na anhte hpe shadum tawn da. Tinang a makam hpa re ai ngu hpe anhte dum chye ai. Dai makam hta ngang ngang hkang hkang rai nna, anhte a na kamsham ai ngu, kamsham ai ni, the follower of Jesus Christ, Hkristan, ndai hpe anhte n shaza kau hkam ai rai yang, htani htana asak hpe anhte lu na re ai. Dai janmau hpe anhte lu na ga ai ngu hpe, anhte dum shajang na ahkyak nga ma ni ai. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa sa ai ten hta asak hpe jaw na matu rai. Sagu ni a na asak lu la na hte nga hta e, n hpaw n ya asak gaw abundant life. Ndai hpe tsun. Ngai Karai Kasang a chyeju lam yan ngu hpe ngai myit dum dat ai ten hta, Karai Kasang na chyum mungga gade daram e kup tsup ai. Dai ni anhte na singkawm sa lam hta ra ai lam ni mahkra hpe shachyip shakup ya ngu hpe e, nu wa ni hpe, asak hte seng ai janmau Karai Kasang jaw ya lu ai ngu hpe e, nu wa ni hpe matut na ma garan kachyan lu ai. Langai, asak hpe anhte grau na lu re ta? Lai sai ban prat ngu ai e, shawng na prat ngu ai hta, anhte grai kaja de anhte lu ai hku na yin la re i? N re law. Adam hpe e hpan ai Karai Kasang, nang ngai anhte hpe hpan ai re ai. Kalang tsun ngut sai ndai sha gaw. Adam hpe hpan wa ai ten hta e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 7 kaw yu sai. Asak ngu ai, anhte shinggyim singkawm sa lam hpe shawng jaw dat ai Karai Kasang she rai gaw. Dai hta e, shaloi Yehowa Karai Kasang gaw aga hta na ga yun hte shinggyim hkrang shachyaw wu ai rai nna, shi a ladi hta e hkrung ai nsoi nsa gawut bang ya wu ai. Dai rai nna, shinggyim masha gaw hkrung ai myit masin rawng ai masha tai wa sai. Adam hpe hpan nna da, shi a na nsoi nsa wut bang yang kadai rai? Yehowa Karai Kasang. That the life is dealing with Christ or God. Karai Kasang hte seng. Dai ni nang ngai anhte sara anhte hpe gaw ga yun kaw na n hpan nga ye. Ga yun de anhte bai sa wa, ga yun kaw na hpan da ya na aru arat ye. Dai ni anhte tai. Dai majaw asak, shinggyim asak mung Karai Kasang jaw ai. Htani htana asak shi jaw ya lu ngu hpe, anhte atsawm na masing na matu hkyak ai. Nambat lahkawng, tsawra ai nu wa, ningpawt ninghpang laika hta e, shinggyim asak n-gawm sa lam hta hkrung ai aten hta ahkyak dik htum gaw hka re. Htame atet, hkun e, ye atet gade daw, tamanet, i hpunau myen ni ta tsun tsun ai. Jaw ai law, hka hpang gara yang, ya hte ngai WeChat e shakut de re law, dai blok bai law, bai mai hpun sai. Shat n sha tsawmra lu nga ai, tim ngai hka n lu ai, gara kuma ngai n mai nga e. Chyingdaw mi nga jang, i nten ni hkraw ni na kai hpang gara. Eden sum gaw hka gade wa nga ta e. Gade rai, mali. I, ra ai majaw jaw, Karai Kasang jaw dan da hka hte shawng hpang ai re n rai. Tsawra ai nu wa ni, htani hta, ya dai wa shinggyim asak na hka hpe kadai hpan ya mu hpe tsun yu ga le i. Karai Kasang hpan ya. Sumsing asak hte seng ai hpe e, kadai jaw na rai? Yesu she jaw law. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 4 kaji 10 kaw na 14 hta e, Samari num de hkrum ai aten hta e, ngai jaw ai ntsin hpe lu ai wa gaw da, bai hpang gara hkrum na nga tsun ai, tsep kawp n tsun ai. Mungkan na hka, grai san tsawm ai, anhte mai lu ai hka hpe, Karai Kasang hpan ya, shinggyim hkrung ai de. Shinggyim asak hkoi na, htani htana asak a hkrun lam hpe anhte matut na sa ai hta mung, hka kadai jaw na rai? Yesu matut na anhte hpe hpang gara ai lam n nga ai, tsawm sa. Hkrung ai de hta, nambat masum naw ra, hpa baw rai? Malu masha rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ga, Eden sun hpe hpan ai ten hta, malu masha hpa hkrup hpa yawng mai sha dai sun ka-ang na namsi jau hpe gaw, hkum sha ngu ai hpe madat yu yang, ra n rawng ai hte yawng shachyip shagup tawn ta. The best fruit ever produced nga i. Karai Kasang shapraw dat ye hpan ai grai hkrak. Ai htaw California de e, nang shama mai mai na katsa, kawa, gun, sun kaba galaw i, anhte kaw na nga sumum si sun na na. Dai pu pu ai ten hta, tamyaw dahkaw re i ka kaba i, ndai lai langai mi gaw deng mi ram galu ai rai nga, tamyawng tamyawng i da gu hkai. Nam pu, ndai namsi de seng ai apu pu ai ten hta, atsawm sha rai na, sut magat da ra, hpa majaw da nga, lagat ni sa na, wup mung yawng, yi kayau galaw jang, namsi a na quality hten, preserve. Ngai shadu ai Eden sun gaw, hpan hpajang gaw, the best organic food ever you will find in the world. Asak n-gawm sa lam a matu lu na sha na yawng hkra, n kadawn hkra Karai Kasang hpan dat. Dai shinggyim asak n-gawm sa. Dai ni anhte sha nga ai namsi namsaw e, pawngmuk kaw na hkawt n-gu shat, yawng Karai Kasang jaw. Htani htana asak hte seng ai hkrun lam hpe ngai hkawm wa ai ten hta jaw kadai jaw na re ta? Asak muk mung kadai jaw ai rai? Yesu Hkristu jaw ai rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaw di 35 hpe, dai muk hpe sha yang htawm hpang e kawsi hkrum na n rai. Htani htana asak a matu hkrung ai ngu gaw nsa jaw ai Karai Kasang a majaw, dai hkrung ai asak hpe bai bau na matu lusha hte ntsin, Karai Kasang anhte a matu mahkam hkam ya nga ai. I sarai, kaya magam naw ra nga li, kaning di wa di na re ta? Adam hte Ewa shut hpyit tawt lai wa majaw, singgu krin re ai hpe dum wa jang, Karai Kasang e, shanhte rawt di gaw, temporary sha re gaw, re n rai, lakum lap hte magap ai ta, lakum lap hkraw wa jang gaw, i, dai pyi mai yu gaw, rai nga. Dai hpe Karai Kasang hpa baw dai hpe lagap ya rai, shan hpyi ta. Karai Kasang na tsawra myit gaw grin ai law, nu wa ni. Miyen ni anhte kahti galai hti wa, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaw e, prang na hkalaw pan ni hpe yu yu u ta. Shawlumon pa naw shi a hpung shingkang hte rai na, hpa baw nga ai, shi daram tsawm ai hpe lu hpun ai i ta. Dai gaw ngai tsun ai n rai lu, Madu Yesu Hkristu bum tsa ai hkaw shi n-gup n-gau na pru. Dai rai nna, hpawt ni hpa lu na, hpa sha na ngu hpe nanhte hkum tsa. Nanhte na sari sadang hpe makawp maga ya ngu gaw, anyi angaw rai yang mung sari sadang nem ai rai n rai. Anhte hpe shachye shajang, shakung shahpan, shatsawm shahtap la nna sharawt shasaw ya kadai rai? Kaya magam na matu sha n re, anhte hpe mungkan hta dan dawng nna sakse tai na matu, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Anhte buga de na sara ni hpe akyu hpyi dat shangun yu. Galoi mung hpyi hpang na gaw, pum karing karang gaw naw shabaw matsat shabat i, amyaw amya rai na anhte nga lai wa ni hpe ning rai shatsawm jahtap la majaw, anhte Mandalay ga ni gaw laika jaw poi poi ten na shara re ngu e. Akam marai langai lai wa yang mung moi na anhte Wunpawng ni a na akwet jasu ni hpe ngai tsun ai lade. Timung Karai Kasang a chyeju hte tsawm wa saga, rai ma rai nga i, moi gaw zi stau ke rau, ngai pyi naw dum ai gaw, nye wa kara zan yang, zen tau, achang san ai hpri zen tau le, nau mu ga rai n rai. Dai hpe lunghkrut gaw gara gara rai lu, akai hpe sa jaw shi n chye zen ai dai hte. Bai rawt zen zen zen, lamu kala lang gaw zen tau n dai gaw, i ahkyi ahka la, byin chye rau. Anhte ya tsawm wa sare lu. Manang ni chye lang ai Lancôme nga gaw, Estée Lauder lu, hpa gaw hpa re mun jang gaw ta oi, Sephora nga kun, hpa nga kun, i akai law ai. Chye lang sai gaw, n yawm ai hkrai rai lu. Anhte a na kaya magap hta ni arawng sadang hpe shasaw nna mungkan hte anhte hpe dan dawng lu na matu, Karai Kasang jaw ya ahkang ya wa, anhte n kaba la ai i? Tsawra ai nu wa ni, Madu a na asak hkrung hkawm sa lam hta e, hkrum wa ai agung alau, zingri zingrat ni, anhte hta hkrum kadup wa ten hta, dai Hkristu hpe kamsham ai, dai Hkristu a hpang hkan ai ngu ai hpunda hpe n shayaw kaw ni a matu, asak jan naw, the crown of life, ndai hpe jaw na nga ga sadi, lu tawn da saga hte wa, Karai Kasang rak tsaw nna anhte n hkrung ging ga i? Tsawra ai nu wa ni, 1 Yawhan daw kaba 2 kaji 25 hta, anhte hpe jaw da ai ga ndat chyawm gaw, n htum n wai asak hkam la na ga ndat rai nga ai. Kasa Yawhan sha tsun, shi gai tsawra ai, shu sha ni e, ngai dingla ma rai sai me, ndai tara masadi dung let e, shi a na prat gaw dai ten hta Patmu zinlawng mu gaw hkrai shingtai sa nga ra taw nga aten rai nga. Rai tim shi gai tsang ai, dingla wa shi si wa na Karai Kasang jaw ya htani htana asak hte seng ai janmau hpe shi lu sa na re hpe shi chye. Timung, shinggyim wuhpawng kaw nga taw nga ai shi kashu kasha ni ngu ai, dai kamsham ai ni, mungkan a na lam a majaw makam za nga na tsang ai majaw, kasa Yawhan shadum ai gaw, ga ndat gaw da anhte hkam la na, n htum n wai asak hte seng ai janmau hpe anhte lu na re ai majaw, chyeju hte myit hkum shi aw. Tsawra ai nu wa ni e, 2017 ning, anhte shata man lahkawng, ya dai ni anhte nhtoi 12 ya de anhte du shang wa lu saga ai. Shawng lam anhte hpa rai na, anhte kanang dang chye nga ga ta? Mani na bat hta anhte kahti galai hti ai Hebre daw kaba 12 hta e, Hebre sara wa hku na anhte hpe ga saw, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum sasup ya ai wa Yesu Hkristu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang ai hte gat shadu sa wa ga. Mungkan hpe azi yu yang, mungkan lam hta anhte hkawm na ga ai. Hebre sara wa tsun ai gaw, Hkristu hpe azi yu let, anhte a matu gat na matu san tawn na asak lam hta, dai pandung de du hkra rai na, anhte kagat sa wa ga, nga na ga saw. Anhte hpe lila shi n tsun ta? Shi hpa hpe shadum a ta nga yang, ndai hte wa law la ai sakse ni? Lai wa sai bat hta anhte hti dan da, Gideon, Barak, Samson, Yephtha hte shi a na kasa ni a lam hpe tsun ga nga yang, nye a aten n dang law na daram she re ai. Tsawra ai nu wa ni, mungkan de pru sa nna ning re kaba la ai hkawhkam hpe anhte lu la saga ai ten hta e, lai sai aten na anhte ji woi ji wa ni a na makam hpunda hpe anhte lanang hkap lu hkra anhte shakut nna, du nga ai nga nga shara hta e, Madu a na sakse kaja ni tai nna, mungkan hta du maw mawn chye agung alau ngoi byin hkrum hkra aten hta e, ngai lu la na, htani htana asak chyeju hta e, kaba la ai janmau ngai hpe hkap shagup ya na, lat nga ai ngu hpe anhte dum ga, hten mat n chye ai janmau hpe anhte hkam la lu na matu shajin ga, kabu gara shara hte gumrawng na janmau hpe e, Hkristu a man hta e anhte kabu gara rai na, anhte n jawp la ging ai i? Dinghpring ai ngu ai asak hpe e jaw ya hta sha n ga, Dinghpring ai janmau hpe hkap shagup ya ngu gaw, nang dinghpring ai hte gat shagup ni ai ngu nna, anhte hpe hkap shagrau ai janmau hpe anhte n la ging ga i? N wai n mat ai arawng sadang hte seng ai, the crown of glory, anhte n la ging ga i? Jahtum hta e, asak a janmau ngu hpe i, gup na matu la nga ai da. Dai la nga ai janmau hpe anhte hkam la lu na matu, matut nna anhte shawng lam na asak hkawm sa lam hta e, Madu hte rau sha nna Hkristu hpe azi yu nna, takring taklang rai nna, shi a magam ningsang hta anhte shang lawm ga. Mahkawn Hti 255 hpe anhte hkawn na re ai. Dai hta hpa baw lawm a ta nga yang, mu bungli langai mi nga ai da. Hkristu gaw nang hpe shaga nga ai da. Kaga myit n rai law. Dai makam ngu ai lam hta anhte takring taklang hkan nang let, shi a na sakse tai na matu anhte hpe shaga taw rai nga ai. Dai hpe hkrit ai hte hkum galaw da. Hpa baw de galaw ta nga yang, tsawra let, matsan dum let, yawng hpe up ai wa a bungli hta e, anhte galaw ga, nga na ga saw taw ai mahkawn hpe, anhte jawm shakawn nna, dai ni na lamang hpe anhte hkrit sa na re. Yawng hpe Karai Wa lam woi ya nga ai chyeju hta e, dai sumsing hte seng ai janmau hpe hkam la lu ai ni myit tai lu na matu, anhte matut na mungkan de pru sa nna, Hkristu a sakse kaja ni tai ga.